Buenas tardes a todos. Buenas tardes. Y bueno, Buenas tardes. en relación a lo que acabas de comentar, Hamlet, simplemente matizar que mi conocimiento es muy escaso y se limita a conocimiento teórico, porque de experiencia tengo muy poca, ¿no? Pero bueno, dentro de esas limitaciones, pues lo que pueda compartir con vosotros y vosotras, pues encantado. El tema que vamos a hablar sobre el budismo, pues la verdad es que este es un tema muy, muy amplio, ¿no? Muy amplio. Y tampoco sé a qué nivel estáis vosotros, de si conocéis un poco de idea general o no. Tú, si eso, veme cortando, Hamlet, para que si no, no te va a dar... Vale, ahora voy a decir lo que a dicho al principiu. A zis că prima dată vă salută pe toți, ne salută pe toți, ne spune bună seara și că vrea să facă doar o completare la ceea ce am spus eu mai înainte, că cunoștințele lui sunt mai mult teoretice decât practice, zice că nu are o cunoștință prea mare practică și vrea să vorbească puțin în general despre budism și de aceea a început să, într-un fel, întreabă care sunt, nu știe exact care sunt cunoștințele voastre despre budism și cât știți despre budism în general. Ok? Muy bien. Bueno, el primer punto con relación al budismo es en qué categoría, ¿no? lo incluimos, porque hay gente que lo considera una religión, otra gente que lo considera una filosofía, otros lo consideran una forma de vida, ¿no? Entonces, eso es también un poco relativo a cómo se interpretan, ¿no? esas palabras, qué es lo que uno entiende por religión, filosofía y forma de vida. Primul lucru vrea să spună că nu e important să știți ce înțelegeți prin budism, pentru că unii îl consideră religie, alții îl consideră filozofie, alții îl consideră o formă de viață și în funcție de lucru sau cum îl considerați voi, așa o să continue în continuare explicațiile. Y en realidad comparte todos esos temas, ¿no? Porque como otras religiones tiene una forma, digamos, externa de rituales, de formas de proceder, que la gente lo sigue, entonces ese aspecto está presente. Es una filosofía, ¿no? Porque es un conocimiento tanto de todas las cosas, del mundo del universo y especialmente de la persona y de la mente, ¿no? Y también es una forma de vida porque todo eso no es simple un mero conocimiento intelectual, todo eso es para aplicarlo en el día a día y producir una transformación, ¿no? Entonces comparte todos esos matices. Că e și o religie, pentru că la fel ca și alte religii are anumite practici externe sau practici ritualice, la fel este și o filozofie, pentru că explică atât la nivel universal realitatea, cât și la nivel al minții, al cunoștinței interioare, dar este și un mod de viață, pentru că pe lângă că este o religie și o filozofie, este și un mod de viață, pentru că este și practic, e foarte practic, de pus în viața noastră de zi cu zi, de aplicat. Y a mí realmente ya es a nivel mío personal, ¿no? Yo lo considero o yo lo vivencio más como una forma de vida, porque el budismo, el Buda simplemente significa una palabra sánscrita, ¿no? El iluminado, entonces el Buda Gautama, Siddhartha Gautama, que era su nombre, pues simplemente lo que hizo fue mostrar una realidad y mostrar la realidad tal cual es, ¿no? Tal como él lo había vivenciado, ¿no? Vicente îl consideră din punct de vedere personal, cum îl practică el budismul, îl consideră o formă de viață, pentru că Buddha Sakyamuni sau Buddha Siddhartha Gautama l-a prezentat ca o formă de viață, de transformare a vieții noastre. Entonces, en relación con todo esto, a veces, ¿no? Hay gente que considera que el budismo tiene como un punto de vista pesimista, ¿no? Porque hace mucha referencia al sufrimiento, pero la realidad que lo que ha mostrado Buddha Sakyamuni, ¿no? Es simplemente la realidad. Las primeras enseñanzas que dio después de la iluminación fueron las 4 verdades nobles,
Zice că Buddha Sakyamuni, mulți consideră că poate să fie un punct de vedere pesimist, punctul de vedere al budismului, pentru că vorbește mult despre suferință, însă nu este așa. Buddha Sakyamuni n-a făcut decât să explice o realitate, realitatea în care trăim. Entonces, la primera enseñanza que dio el Buda a sus primeros discípulos, pues fue precisamente esas 4 verdades nobles, ¿no? Prima învățătură care a dat-o Buddha prima dată când a vorbit Buddha Sakyamuni lumii a prezentat cele 4 nobile adevăruri. Lo primero que ha dicho ha sido la verdad noble del sufrimiento. Ha dicho, existe el sufrimiento y nosotros estamos inmersos en el sufrimiento, experimentamos sufrimientos. Entonces, sed conscientes del sufrimiento. Es lo primero que nos enseñó. Prima lui învățătură din astea 4 nobile adevăruri a fost adevărul despre suferință, pentru că noi trăim în suferință, experimentăm suferință. Luego ya podemos entrar más adelante en todos los matices, diferentes niveles de sufrimiento, físicos, mentales, los más, digamos, burdos o más generales que todos identificamos como sufrimiento, pero en el budismo también se habla de otros niveles más sutiles del sufrimiento. La gente habitualmente no se da cuenta o no los considera que sea eso sufrimiento, ¿no? Pero bueno, eso ya lo hablaremos más adelante. Dacă intrăm mai profund în tema asta, se poate vorbi mult despre suferință. Există nivele primare ale suferinței care le identificăm toți și le considerăm suferință, dar Buddha a explicat și anumite tipuri de suferință mai subtile care nu le identificăm ca și suferință, dar care există ca și suferință. Dar despre asta o să vorbim poate în altă dată. A continuación, el Buda, una vez que hemos tomado conciencia de que estamos sufriendo, la segunda verdad noble que explicó el Buda fue la verdad noble de el origen del sufrimiento, ¿no? Entonces, en esa enseñanza o en esa parte de la enseñanza, el Buda procedió a analizar en base a su propia experiencia la conclusión a la que él ha llegado de cuál es la causa de ese sufrimiento que experimentamos. Al doilea nobil adevăr care l-a prezentat Buddha a fost originea suferinței și el acolo a explicat cum apare suferința prin practicile lui, prin experiența lui personală, cum a experimentat el suferința. Și atunci el a explicat care e originea, de unde provine, de unde vine această suferință. Y de una manera muy resumida, pues nos ha dicho, ¿no?, que el sufrimiento es el resultado de las acciones, digamos, negativas, acciones llevadas a cabo por estados mentales de confusión y a su vez esas acciones que está esa mente confundida es debido a lo que llamamos las emociones perturbadoras, ¿no?, que en general son simplemente estados mentales negativos que nos dominan y nos hacen actuar de manera errónea. Entonces, esas son las causas del sufrimiento. El a observat că suferința provine din acțiunile noastre negative și că aceste acțiuni negative sunt duse la capăt datorită confuziei noastre mentale care o avem și în principal datorită emoțiilor perturbatoare, le numește el, care le experimentăm la nivel mental. De acolo provine suferința. Entonces, esas son, digamos, las dos primeras, que se ha dicho la verdad del sufrimiento, hay que ser conscientes de él, y la segunda, la verdad del origen del sufrimiento, hay que saber, ¿no?, cuáles esas causas del sufrimiento, es un punto de partida. Atunci el a observat prima dată că există suferința, e primul nobil adevăr, al doilea nobil adevăr este originea suferinței, unde trebuie să știm, trebuie să observăm de unde provine această suferință, care este cauza acestei suferințe. Și astea sunt primele două nobile adevăruri. Y las dos restantes verdades nobles que nos quedan por mencionar, pues ilustran precisamente lo que hemos comentado antes, ¿no?, que el budismo no tiene nada de pesimista, sino que al revés, es realista y al mismo tiempo es muy optimista, porque la tercera verdad noble nos dice que es posible la cesación del sufrimiento, acabar con el sufrimiento. Entonces no hay nada más optimista que decirte que todo eso se puede acabar con ello. Chiar dacă primele două din cele 4 nobile adevăruri par pesimiste, pentru că vorbește despre suferință, despre originea suferinței, al treilea nobil adevăr, de fapt, ne arată că budismul nu numai că este realist, este și optimist, pentru că Buddha, în al treilea nobil adevăr, vorbește despre cum putem să eliminăm suferința, cum putem să ne eliberăm de suferință.
Y en relación a esta verdad de la cesación del sufrimiento, la instrucción práctica que nos ha dicho Buda, ¿no? Dice, hay que realizar o actualizar, hay que actualizar esa cesación del sufrimiento. Și al patrulea nobil adevăr vorbește despre actualizarea eliberării de suferință, adică cum putem, ce trebuie să facem ca să ne eliberăm. Y eso nos lleva a la cuarta verdad noble, que es la verdad noble del camino que lleva a la verdad el camino que lleva a la cesación del sufrimiento. Și a patra este calea care ne duce la eliberarea de suferință. Ce trebuie să facem? Cum trebuie să ne comportăm ca să ieșim din suferință? Entonces, bueno, se explica de diferentes maneras, en diferentes tradiciones, ese camino, pero de una manera muy general, cualquier tipo de explicación, digamos, ese camino consta de tres aspectos, ¿no? Que un aspecto básico, que es mantener una disciplina ética, un segundo aspecto, que es una práctica de meditación de diferentes tipos para calmar y tener el control de la mente, y un tercer aspecto, que es el desarrollo de la sabiduría, para comprender cómo es en realidad la mente de uno mismo y cómo son en realidad todas las cosas. Și atunci sunt multe metode prin care se poate depăși aceste tipuri de suferință, dar în principal toate metodele astea se rezumă la trei din diferite puncte în care se privește. Sunt trei tipuri, trei practici care trebuie să le ducem la capăt ca să putem să ne eliberăm de suferință. Prima dintre ele este să avem o conduită etică, o conduită morală. Al doilea este practica meditației și al treilea este dezvoltarea înțelepciunii. Fără dezvoltarea înțelepciunii nu putem să înțelegem ce se întâmplă și cum trebuie să facem. Y en relación con esta cuarta verdad noble, la instrucción, digamos, práctica que ha dado el Buda, la verdad noble del camino, eso es lo que hay que cultivar o lo que hay que practicar. Ceea ce a învățat Buddha, al patrulea nobil adevăr, este ceea ce trebuie să punem în practică, ceea ce trebuie să facem fiecare dintre noi, ca să putem să ne eliberăm de suferință. Entonces, cuando analizamos estas cuatro verdades nobles, así a primera vista, una cosa que llama la atención, ¿no? Es como que el orden de las dos primeras y el orden de la tercera y la cuarta es como si parece como que estuvieran intercambiados, ¿no? De acuerdo a la lógica, cómo funcionamos la lógica cuando estudiamos algo en teoría, ¿no? Dacă studiem atent cele patru nobile adevăruri, observăm că ele există un schimb, o interacțiune între ele una cu alta din punct de vedere logic și se pare că ele sunt asociate, prima cu a treia și a doua cu a patra. Porque, digamos, en plan teórico, cuando estudias algo en plan teórico, cómo funciona, pues el procedimiento habitual sería estudiar cuáles son las causas del sufrimiento y luego ver el resultado de esas causas, que es el sufrimiento, ¿no? Aici se vede că există o relație între ele. De exemplu, dacă să studiem la nivel teoretic cum funcționează lucrurile, prima dată studiem cauzele și după aia vedem rezultatul. Y con las dos últimas, pues igual, ¿no? El procedimiento lógico sería estudiar el camino, la verdad del camino, y después ver el resultado que te produce ese camino. Și ultimele două sunt la fel, sunt inversate. În mod teoretic, dacă am studiat, prima dată am studiat calea, ca te elibera și după aia am vedea rezultatul. Pero el motivo por el cual Buda Sakyamuni lo ha explicado de la manera como lo ha hecho, cambiando ese orden lógico, es porque, por lo que hemos dicho antes, ¿no? Porque sus enseñanzas tienen una finalidad eminentemente práctica. Entonces no son para especular. De ce a inversat Buddha în mod intenționat acest ordin logic care există între cele patru nobile, care ar trebui să existe între cele patru nobile adevăruri, tocmai pentru că n-a vrut să speculeze cu idei filozofice și a vrut să explice într-un mod cât mai practic cum se poate unul elibera de toată această suferință. Entonces, a nivel práctico, lo que hay que hacer, en primer lugar, es ser consciente que uno está sufriendo y uno sentirse a disgusto con la situación que está. Porque eso, si uno no eres consciente que estás sufriendo y estás a disgusto, eso no te va a llevar a moverte y a dar el siguiente paso. Entonces, ese es el primer paso que ha enseñado el Buda. De ce se consideră că e un studiu practic, e făcut practic, tocmai pentru că
în primul rând trebuie să observi, să vezi că suferi, să accepti că ai o grămadă de suferință, să te simți disgustat cu această suferință, să nu te simți comod cu ea și să-ți dorești să faci o schimbare. Deci dacă tu vrei să începi cu schimbarea și nu recunoști că ai o suferință, nu o să ai motivația necesară ca să poți să faci această schimbare. Una vez que somos conscientes que estamos sufriendo y que eso es algo que nos disgusta y que no queremos, entonces es cuando nos planteamos y analizamos cuáles son las causas de esos problemas que estamos experimentando. Eso es la segunda verdad noble. Atunci când observăm suferința, vedem că suntem suferinți, nu ne simțim bine, avem multe probleme, atunci încercăm să facem o schimbare, încercăm să trecem la al doua adevăr nobil, care este următorul, calea. Y entonces, una vez que somos conscientes que estamos sufriendo y hemos identificado cuáles son las causas, entonces es cuando nos planteamos la pregunta, ¿es posible acabar con esas causas? Y si acabamos con las causas, por lo tanto, se acaba con ese sufrimiento, ¿es eso posible o no? Y eso nos lleva a la tercera verdad de la cesación, que es la que te dice, ¿es posible alcanzar la cesación o terminar con todos los sufrimientos? Dacă prima dintre ele a fost să observăm suferința care o simțim, al doilea nobil adevăr, descoperim cauzele și atunci ne întrebăm dacă există sau nu o cale prin care putem să ne eliberăm și așa vine a treilea nobil adevăr, care este calea către eliberarea de suferință. Y una vez que se tiene ese convencimiento de que es posible acabar con el sufrimiento, entonces es cuando pasamos a la cuarta, ¿no? Entonces ya hay que involucrarse en el camino que te lleva a eso. Entonces este es el... Dile primero eso. Și atunci este, odată ce vedem suferința că există și o experimentăm în fiecare moment, am descoperit cauzele ei, apare convingerea că există o cale prin care ne putem elibera și atunci vine a patra, care este calea. Entonces vemos que el procedimiento es exactamente igual que el que se sigue a nivel mundano, ¿no? Por ejemplo, el que sigue un médico, lo primero que hace es identificar que la persona enferma está sufriendo, tiene un problema, primero la realidad, está sufriendo. Después el médico hace un estudio para ver cuáles son las causas de esa enfermedad. Una vez determinadas las causas, el médico entonces va a determinar si existe la posibilidad de curarse, si es una enfermedad que se puede curar o es incurable. Y en caso de que sea curable, pues entonces prescribe la medicina, que sería el camino para alcanzar esa curación. Pues ese es el procedimiento lógico desde el punto de vista de la práctica experimental, cómo acabar con el sufrimiento. E la fel ca și cum un medic, ca și în viața noastră de zi cu zi, când te duci la un medic, primul lucru constată care este boala, pe urmă caută cauzele care au generat boala asta, după ce a căutat cauzele, dă verdictul dacă poate fi eliminată boala sau nu și în cazul în care poate fi eliminată boala respectivă, atunci scrie rețeta care trebuie să urmeze pacientul. E exact același stil de lucru de investigație. Entonces, bueno, estamos en el primer punto que vamos a hablar un poco, ¿no? De la felicidad y el sufrimiento. Entonces, como estamos un poco centrados casi solo de momento en el sufrimiento, pues vamos a pasar ahora a hablar un poquito, así también de manera muy general, sobre el tema de la felicidad. Am vorbit despre primul punct care îl avea în agenda de astăzi, puțin despre suferință, cum se manifestă suferința și cum putem să scăpăm despre ea. Acum, în continuare, o să vorbească puțin, așa în linii foarte generale, despre ce este fericirea acum. Al hablar de la felicidad, también tenemos, en el budismo, ¿no? Se matiza diferentes aspectos de la felicidad. En general, podemos hablar de dos niveles de felicidad. Atunci când vorbim despre fericire, din punct de vedere al budismului, există mai multe tipuri de fericire considerate, dar în general există două tipuri despre care se vorbește în budism. Podemos hablar de la felicidad mundana, por decirlo de alguna palabra, ¿no? Que es lo que la gente normalmente interpreta o identifica como felicidad. Ese sería el primero. Y en el budismo luego se habla también de otro nivel, que es la felicidad última o duradera. Există două tipuri de fericire. Fericirea care normal este o fericire lumească, care toată lumea dintre noi o caută să o experimenteze, și există un tip de fericire ultimă sau mult mai înaltă decât fericirea asta. Entonces esta felicidad mundana o temporal
que habitualmente las personas, ¿no? Los seres lo consideran felicidad. En realidad, dentro del budismo, cuando hemos hablado antes de que hablamos de diferentes niveles de sufrimiento, en el budismo se explica que son niveles sutiles de sufrimiento. Hablamos del sufrimiento del cambio y el sufrimiento que impregna todos los fenómenos compuestos. Entonces, en realidad son niveles sutiles de sufrimiento. Ceea ce interpretăm noi ca și fericire în viața noastră de zi cu zi, în viața noastră lumească, în budism se interpretează ca și nivele subtile de suferință. Cum ar fi suferința datorită schimbărilor și suferința care e prezentă în toate fenomenele condiționate sau e prezentă în toate fenomenele, în toate lucrurile. Y es simplemente porque son, como dice la palabra, ¿no? Felicidades temporales, transitorias. Son felicidades que parece que te hace feliz, pero finalmente esa situación se acaba transformando de una manera u otra en una experiencia de sufrimientos o de problemas. De ce sunt considerate ca și suferințe subtile acest tip de fericire care noi vrem să le experimentăm lumesc? Pentru că sunt condiționate și sunt temporale, nu durează mult timp și se transformă după aia în diferite forme de suferință. Entonces, eso simplemente lo que hace es demostrar que no es la felicidad verdadera, la felicidad real. Tocmai de aceea nu se consideră că este o fericire adevărată, nu este o fericire reală. Para verlo, podemos poner un ejemplo para verlo, ¿no? Por ejemplo, cuando tenemos frío, ¿no? Tenemos frío, estamos experimentando el sufrimiento del frío. Entonces, si salimos y nos ponemos al sol, al principio, ese calor del sol nos produce felicidad. De exemplu, pune un exemplu simplu, dacă ți este frig, îți dorești să experimentezi o senzație de căldură și dacă ieși afară, la soare, pentru un anumit timp te simți bine, pentru că ai eliminat suferința din cauza frigului. Pero una vez que estamos al sol, si continuamos mucho tiempo, pues empezamos a tener calor y llega un momento que ese calor se vuelve insoportable, ¿no? Entonces, en vez de producir felicidad, ya nos produce agobio, malestar y tenemos que volver a la sombra. Dacă stăm mult timp la soare, chiar dacă la început ne dă o senzație de plăcere, de bucurie, că nu mai experimentăm frig, dacă stăm foarte mult timp la soare, această fericire sau această plăcere se transformă în suferință, pentru că deja încep să suferi din cauza căldurii. Si realmente ese calor del sol, su naturaleza fuera la felicidad, de proporcionar la felicidad, entonces significaría, ¿no? Que cuanto más tiempo estuviésemos al sol y más nos diese el sol, pues más felices tendríamos que ser. Contra más sol, más felices, ¿no? Pero vemos que la realidad no es así. Entonces eso te indica que es un sufrimiento transitorio, temporal, que dura muy poco tiempo y se acaba transformando en un problema. Dacă ar fi într-adevăr o stare de fericire adevărată, reală, atunci când schimbi senzația de frică cu senzația de căldură, ar trebui să te simți din ce în ce mai fericit cu cât stai mai mult la soare. Dar nu se întâmplă acest lucru. Cu cât stai mai mult la soare, se convertește într-o stare de suferință, de incomoditate și cauți să te muți din nou la umbră. Asta demonstrează că nu e o fericire reală, mai degrabă că e o suferință subtilă. Por eso en el budismo, ¿no? Se nos dice que está bien disfrutar de esa felicidad temporal en nuestra vida. O sea, tampoco hay que renegar de ella ni esquivarla, se puede disfrutar, pero hay que ser consciente de su naturaleza y no estar excesivamente apegados a ella, de tal manera que no podamos vivir sin ese tipo de felicidad. În budism se spune că nu trebuie să evităm sau să încercăm să eliminăm acest tip de fericire, putem să o experimentăm, dar trebuie să fim conștienți că această fericire durează scurt timp și să o luăm ca atare, nu să ne atașăm de acest gen de fericire. Entonces esto nos lleva al segundo nivel de la felicidad, ¿no? La felicidad última o la definitiva. Entonces es lo que en el budismo se llama alcanzar el estado de nirvana, la liberación, o a otro nivel también la budidad, el estado de un Buda, ¿no? Entonces ese es un estado de felicidad en el cual esa felicidad es duradera, continua y nunca se pierde, ¿no? Y es un tipo de felicidad cuya intensidad es mucho más grande de lo que nosotros podemos conocer y ni siquiera concebir. Acest tip de fericire lumească, când observăm defectele ei, ne duce către a aspira, către a dori să experimentăm fericirea ultimă, care este starea de nirvana sau starea de budeitate, care este continuă
nu se termină nunca, niciodată, și această stare de fericire este cea adevărată și ne face să ne dorim asta, să ajungem la stările astea supreme de fericire și să ne involucrăm, să intrăm în practică pentru ele. Y esa felicidad es de esa manera que estamos diciendo, ¿no? Porque no es una felicidad condicionada, como es la temporal, que dependa de causas, circunstancias externas o de estados mentales propios, ¿no? Al no depender de todo eso, da igual, como en los casos que hemos hablado, ¿no? Que cambien las circunstancias externas o que cambie a nivel interno, eso ya no condiciona esa felicidad, va a estar ahí presente. Noi nici măcar nu, spuneam mai înainte, nici măcar nu putem să ne imaginăm genul ăsta de fericire, nu putem nici măcar să ne imaginăm cum este și acest tip de fericire nu este condiționat de cauze și dacă nu este condiționat, atunci nu este temporal și nu se termină la fel ca și fericirea cealaltă care depinde de cauze și se termină odată ce se consumă cauzele. Por eso cuando en nuestro trabajo diario, a todos los niveles, es importante disfrutar, por supuesto, si tenemos opción, de la felicidad temporal, condicionada, pero en el budismo ese no es el objetivo primario, principal. El objetivo principal es trabajar para obtener esa felicidad duradera. Chiar dacă putem să ne bucurăm de fericirea asta lumească, să o experimentăm atunci când se dă ocazia, noi trebuie să aspirăm, să ne dorim să ajungem la fericirea asta ultimă, la starea asta de budeitate sau de nirvana. Y eso nos lleva también a enlazar con otro punto, y es que dentro del budismo se acepta, ¿no? Se cree en la existencia tanto de las vidas pasadas, que hemos vivido, tenido otras existencias en el pasado, y que mientras no alcancemos la iluminación, pues en el futuro vamos a tener que tener más vidas, a seguir existiendo en otras formas de vida. Asta, deci când vorbim despre lucrurile astea, ne duce la următorul punct care ne vorbește, budismul vorbește despre faptul că noi am avut multe alte vieți înainte de viața asta și o să avem în continuare multe alte vieți după ce se termină viața asta. Y entonces con esta finalidad de poder alcanzar esa felicidad duradera, que es, digamos, más importante y más valiosa a largo plazo, pues por eso estamos hablando de no estar apegados y ser capaces de renunciar cuando sea necesario a esa felicidad temporal, limitada y condicionada, ¿no? Atunci când aspirăm sau ne dorim să ajungem la fericirea asta ultimă, ne dăm seama că trebuie să renunțăm cu bună știință, atunci când se poate și când să renunțăm cu bună știință la aceste tipuri de fericire sau de experimentare de fericire temporală sau lumească. Y eso es algo que, sin que la gente se dé cuenta, pues es algo que hacemos todos continuamente a nivel mundano, ¿no? Dacă ne dăm seama, fiecare dintre noi, într-un fel sau altul, facem asta. Pensad en cuando estáis enfermos, que, por ejemplo, yo que sé, tenéis cualquier problema, cualquier dolor, y os ponen una inyección para curaros o un analgésico para quitar el dolor. En realidad una inyección es un pinchazo, es un dolor, eso nadie lo quiere, ¿no? Pero estamos dispuestos a admitir un pequeño sufrimiento con la finalidad de obtener una felicidad mayor, ¿no? Hacemos ese sacrificio sin que nos cueste realmente mucho, ¿no? Pues eso es lo que estamos hablando en el budismo, de renunciar cuando es necesario a niveles pequeños de felicidad condicionada para obtener una felicidad duradera, mucho más intensa y que ya no se va a perder. Se poate explica foarte ușor cu un exemplu, de exemplu atunci când avem o anumită boală și ne spune medicul că trebuie să ne dea o injecție ca să ne treacă boala respectivă, ca să se elimine suferința mai mare care e boala și noi chiar că știm că doare atunci când îți bagă acul cu injecția, că simți o durere, ești dispus să suporți durerea asta tocmai pentru a te elibera după aia de o suferință mai mare. La fel și în budism, atunci când renunți la anumite plăceri temporale cu obiectivul de a obține ultima fericirea ultimă, e la fel ca și exemplul ăsta cu injecția, că ești dispus să renunți la anumite chestii mărunte pentru că obiectivul e mult mai măreț, mult mai mare decât aceste mici dureri, la fel ca și injecția, care a explicat mai înainte. Y eso nos lleva a lo que hemos hablado antes, cuando hemos comentado así por encima, ¿no? De la verdad del camino, que
que consistía pues en cultivar varios aspectos, como observar una disciplina ética. Uno observa una disciplina ética que se refrena de hacer cosas que son dañinas para los demás, es por este motivo, ¿no? Porque a ti te apetece hacer algo, pero tienes en consideración a los demás y lo evitas, aunque a ti te apetecería, porque sabes que de esa manera, renunciando a eso que por a ti te apetecería hacer en ese momento, pues te va a permitir alcanzar una felicidad más grande en el futuro, ¿no? Y por eso también es lo que aplicamos en la práctica, ¿no? A lo mejor a ti te apetece salir a ver una película, pero dedicas el tiempo para hacer una meditación, para hacer unos ofrecimientos, unas postraciones, entonces renuncias a ese placer temporal, inmediato, pensando en otra felicidad mucho más grande, más intensa, que vas a alcanzar más adelante. La fel, atunci când suntem conștienți de fericirea asta supremă, care vrem să o experimentăm, de exemplu, putem să renunțăm la anumite mici plăceri care le avem, tocmai pentru a ajunge la această mare fericire. Și spunea, de exemplu, dacă îți dorești să faci anumite lucruri, de aceea în budism există această, cum am spus mai înainte, una dintre metode este disciplina etică, și atunci ești conștient că renunțând la anumite lucruri care ți-ar crea ție plăcere, însă creează suferință altor ființe, în momentul în care ești conștient de asta, renunți cu ușurință sau mai ușor la lucrurile astea, știind că în continuare vei experimenta fericire. La fel spunea alt exemplu, că de exemplu, dacă îți dorești să mergi la un film, să vezi un film, că îți face o plăcere să vezi un film, dar renunți să mergi la film ca să faci o meditație, o sesiune de meditație sau să faci prosternări sau să faci ofrande la anumite zeități, renunți la o mică plăcere făcând aceste practici, fiind conștient că asta te duce către o fericire, o fericire ultimă sau o stare care o să experimentezi mult mai multă fericire decât dacă mergi la un film. Y bueno, si eso dejamos el tema ya de aquí de la felicidad en este punto, simplemente como una introducción así general, ¿no? Y lo terminamos si quieres con otro ejemplo, ¿no? A ver, ahora que se me ocurre a mí. Así, por ejemplo, piensa alguien que tiene problemas en el estómago, acidez o una úlcera, ¿no? Y hay un tipo de alimento que le gusta mucho, le produce un gran placer disfrutar de ese alimento, pero sabe que si se lo toma, pues le va a sentar mal por el problema que tiene en el estómago y va a estar una semana con muchos problemas. Entonces renuncia a ese pastelito, al placer de ese pastelito, para luego poder estar una semana o un mes o todo el año sin problemas, con un estado de felicidad, ¿no? Entonces hay que tener en cuenta eso, ¿no? Que a veces hay que renunciar a pequeños estados de felicidad con la intención de obtener algo mucho más importante y más valioso, ¿no? Y eso es lo que hacemos todos en realidad. A nadie le gusta tampoco estudiar, estar 8 horas en el colegio, pero lo haces, renuncias al placer de estar jugando en la calle porque sabes que luego vas a ser un ingeniero o un médico y vas a ganar un buen sueldo y vas a poder disfrutar de muchas cosas con ese dinero. Entonces renunciamos a la felicidad temporal y pequeña para obtener una felicidad mayor en el futuro. La fel, dă două exemple, ca să termine puțin așa introducerea asta despre fericire, și spune atunci când, de exemplu, ai acid la stomac, ai anumit cum ai acid la stomac sau ulcer sau ceva care îți desclanșează acest acid, există anumite tipuri de alimente care nu îți provoacă această suferință, de exemplu o prăjitură, tu renunți la această prăjitură știind că după aia o să ai mult mai mult timp în care nu o să simți această durere de stomac. De exemplu, dacă mănânci această prăjitură, ești conștient că o săptămână, două, o să ai multă suferință, o să te ardă mult stomacul și din cauza asta tu renunți la acea prăjitură, la acea plăcere care durează foarte puțin atunci când mănânci prăjitura, tocmai pentru că ești conștient că va dura mult mai mult timp în care tu nu vei avea aceste suferințe. Al doilea exemplu este că mulți copii nu le place să meargă la școală, dar o parte din ei sunt conștienți că mergând și studiind, doctori, în loc să se joace, după aia o să aibă un loc de muncă bun, bine plătit, inginer sau medic sau cu un bun salariu și chiar dacă el acum se sacrifică un an, 2, 3, 5, știe că după aia toată viața o să aibă un alt statut. La fel și noi, care vrem să practicăm budismul, trebuie să fim conștienți că atunci când renunțăm la mici plăceri, care ne-ar produce nouă plăcere temporală,
cu obiectivul de a ajunge la o fericire mult mai înaltă, mult mai importantă, lucruri mult mai importante decât aceste mici plăceri. Y simplemente añadir que todo esto es factible y se puede hacer sin problemas, como hace un estudiante, cuando somos conscientes de esos beneficios, ¿no? Lo que no funciona es cuando es impuesto, ¿no? Cuando te ponen, dicen, no tienes que hacer esto, no tienes que renunciar a esto, pero tú no ves ninguna utilidad para ti, ni inmediata ni en el futuro. Eso es lo que no funciona. Entonces, en el budismo, todo es, antes de hacer nada, hay que estudiar, analizar la situación, ver si eso te va a servir para algo a ti, te va a ayudar o no, en qué medida, y solo cuando veas que es provechoso, entonces te involucras. Este es el funcionamiento del budismo. Continuă tot cu același exemplu, că atunci când un elev este conștient de ce înseamnă să renunțe la anumite plăceri ca să mai târziu să aibă mult mai mari satisfacții, funcționează. Dar când acestui elev este impusă această disciplină, să meargă la școală, să învețe, să așa, nu funcționează pentru că el nu a devenit conștient, nu își dă seama de ce beneficii are dacă face aceste sacrificii. La fel e și cu noi, atunci când suntem conștienți, renunțând la anumite mici plăceri sau anumite lucruri, știind că în viitor vom avea beneficii mult mai mari, mult mai importante decât atunci când ne satisfacem aceste mici plăceri. Vale, pues aquí lo que teníamos apuntado así como guía para hoy, el siguiente punto era un poco hablar de los diferentes vehículos dentro del budismo. Acum o să trecem la următorul punct. Până aici am vorbit așa în general despre punctele care erau scrise în anunțul care l-am făcut și acum o să vorbească despre anumite introducere în budism și în școlile budiste. Vehiculele budiste. Perdona. Hay diferentes maneras, ¿no? de hablar de vehículos o diferentes escuelas dentro del budismo. Depende desde qué punto de vista estemos hablando, ¿no? Para establecer las divisiones. Există mai multe moduri în care se poate vorbi, atât se poate spune școli, dar se pot spune și vehicule în funcție de cum vrem să luăm, cum să clasifică aceste diviziuni între cum se numesc ele. Uno de los sistemas, no vamos a entrar mucho en detalle, es desde el punto de vista, ¿no? del sistema de disciplina ética que se sigue, ¿no? Unul dintre sisteme este disciplina etică pe care trebuie să o urmăm. Por ejemplo, después del fallecimiento o técnicamente del paranirvana de Buda, ¿no? Cuando Buda dejó este mundo, pues ocurrieron una serie de concilios, de reuniones de sus discípulos directos al principio y luego más adelante con el paso de los siglos de los seguidores para que no se perdiese su legado de Buda, ¿no? După ce Buddha Sakyamuni a trecut în paranirvana sau a murit, cum vreți să o luați, s-au întâlnit de mai multe ori, la început discipolii lui direcți, care l-au cunoscut personal și cu timpul, după anumite secole, discipolii celorlalți și-au ajuns la niște concluzii și au început să construiască acest sistem, tocmai pentru a nu se pierde învățăturile lui. Y lo primero que hicieron en el primer concilio, los discípulos directos de Buda, ¿no? Hacer una gran reunión para cada uno exponer o recordar lo que había escuchado, lo que había recibido de Buda y hacer una compilación para tenerlo y que no se perdiese, ¿no? Atunci, imediat după ce a murit Buddha, s-au întâlnit discipolii direcți, fiecare a vorbit despre experiența lui care a avut-o cu Buddha și și-au amintit despre cuvintele lui și au făcut ca o compilație din învățăturile lui, tocmai ca să nu se poată pierde sau denatura. Y de esa compilación que se puso en consenso, digamos, pues son a dos niveles. Por un lado, las enseñanzas que dio Buda a diferentes niveles, que es lo que solemos llamar los sutras, y por otro lado, las normas de la disciplina ética, ¿no? Las normas monásticas a todos los niveles, no solo monásticas, sino de laicos, de monjes, completamente ordenados, novicios, novicias, etc. Entonces se recopiló todo eso. În primul rând au existat două nivele despre care se vorbea. Unul erau sutras, sau despre discursurile directe ale lui Buddha, și al doilea erau normele care el a pus atât pentru călugări, pentru călugărițe, pentru cei care erau laici și așa mai departe. Deci există două diviziuni în chestia asta. Y, por ejemplo, ya ahí empezaron a surgir las primeras divergencias, ¿no?
no se pusieron todos de acuerdo a la hora de interpretar. Algunos decían que había una serie de normas que otros no reconocían, que procedían del Buda, y empezaron ya las primeras, digamos, subdivisiones o divisiones dentro de la comunidad monástica, ¿no? Entonces surgieron ya lo que es luego más adelante, ¿no?, se llaman las 18 subescuelas, ¿no?, de ordenación dentro de la tradición del Hinayana, y son por diferentes interpretaciones de las normas del Vinaya, de las normas de la disciplina ética. Încă de atunci au ajuns la neînțelegeri, pentru că unii susțineau că nu sunt direct de la Buddha venite cuvintele astea, mă rog, au apărut mici neînțelegeri sau mai mari neînțelegeri între cei care dezbăteau acolo chestiile astea și de acolo au apărut primele 18 reguli sau primele 18 subdiviziuni ale școlii sau ale vehiculului Hinayana. Entonces, bueno, se pueden encontrar diferentes nombres de escuelas, ¿no?, que provienen de estas diferentes interpretaciones, ¿no?, de los diferentes votos, que sean más, que sean menos, que varíen unos votos de un poco de uno a otro. Entonces, es una forma de clasificar las escuelas budistas. Că aici este o formă de clasificare a școlilor budiste în funcție de cum s-au interpretat legămintele, unii au pus mai multe, alte mai puține, unii au zis că unele sunt mai importante, altele mai puține și de aici vin și numele la mai multe subdiviziuni sau mai multe școli, în funcție de cum au împărțit ei sau cum au crezut ei necesar aceste legăminte care să țin Vinaya, să numesc în limba sanscrită. Pero la forma de clasificar, que es la más extendida y con la que estamos todos más familiarizados, es desde el punto de vista, ¿no?, de la motivación con la cual se practica el camino budista. Dar cea mai cunoscută formă este, și cu care suntem cei mai familiarizați, este din punctul de vedere al motivației sau ceea ce ne duce la practica budistă. Entonces aquí establecemos una división en dos grandes vehículos, el vehículo pequeño, Hinayana, y el gran vehículo, el Mahayana. Există două mari vehicule, vehiculul Hinayana și marele vehicul Mahayana. El pequeño vehículo tiene ese nombre desde el punto de vista de que su motivación a la hora de la práctica es inferior con relación al gran vehículo. Se numește primul, Hinayana, se numește micul vehicul pentru că, din punct de vedere al motivației, este inferior celuilalt, Mahayana. En el Hinayana, el practicante, la motivación que tiene es alcanzar el estado del nirvana o la liberación, lo que hemos dicho antes, un estado en el cual se haya liberado completamente del sufrimiento y uno mismo, uno solo, esté experimentando ese estado de la felicidad duradera. În Hinayana se caută sau se încearcă să se ajungă la starea de nirvana despre care am vorbit mai înainte, în care unul se eliberează total de suferință, nu mai are niciun fel de suferință și caută doar pentru el însuși acest gen de experiență liberă de suferință. Y ese estado es lo que se llama el estado de Arhat, y como hemos visto, con la verdad noble del origen del sufrimiento, para acabar con alcanzar ese estado en el cual se ha eliminado todos los sufrimientos, pues el estado de Arhat se alcanza cuando se han eliminado completamente de raíz todas las emociones perturbadoras y por lo tanto ya no se vuelve a actuar motivado por esas emociones perturbadoras. Se ha eliminado esa causa del sufrimiento y por lo tanto se elimina el resultado del sufrimiento. Deci, cum am văzut în cele 4 nobile adevăruri, starea de Arhat, se numește Arhat, cel care ajunge la starea asta, în care a eliminat complet toate emoțiile perturbatoare, rădăcinile din care provine această suferință și s-a eliberat complet de toate aceste cauze care produc suferință. Y en el otro vehículo, el gran vehículo, se llama el vehículo grande porque su motivación es más elevada. Celălalt vehicul se numește marele vehicul pentru că motivația este elevată, este mai înaltă decât la celălalt vehicul. Bueno, hay que hacer referencia, aunque sea de pasada, a un tema que ya entraremos más adelante, ¿no? Y es que, como hemos dicho, hemos tenido vidas en el pasado y en el budismo se dice que no se puede establecer un momento inicial a nuestras vidas, ¿no? Entonces son desde tiempos sin principio. Entonces, tiempo sin principio significa que hemos tenido infinitas vidas en el pasado. Face ca o mică paranteză la ce a spus, că există, în budism se contemplează ideea că nu există un punct de principiu sau un punct de inițiere, de unde au început viețile, că vorbea despre vieți trecute și vieți viitoare în budism,
și cum nu există un punct zero de unde a pornit viața, înseamnă că am avut un număr infinit de vieți până acum. Foarte multe vieți. Y en esas vidas infinitas, da igual si han sido como seres humanos, como animal o los diferentes reinos, que en el budismo hablamos de 6 tipos de existencia, en todas ellas hemos tenido padres, en esas existencias que hemos tenido. Atunci când se vorbește în budism de o infinitate de vieți în care noi ne-am învățit în cele 6 regate, pentru că în budism se vorbește de 6 forme de experiență, atât ca uman, animal și alte forme de viață, noi în toate aceste vieți în care ne-am născut am avut părinți. Y simplemente ya por razonamiento lógico, ¿no? Si las vidas son infinitas, ¿no? Que no se pueden cuantificar, y eso significa que todos los demás seres vivos han sido una vez, y no solo una vez, sino infinitas veces, mis padres, mi padre, mi madre, mis hermanos, mis hijos, han actuado con esa relación, con ese vínculo conmigo muchísimas veces en el pasado. Ca o gândire logică sau apelând din nou la logică, dacă se consideră că am avut o infinitate de vieți, înseamnă că oricare dintre ființele vii care există au fost la un moment dat părinții noștri, mamă sau tată, și nu numai odată, chiar de mai multe ori, pentru că vorbim de o infinitate de vieți și atunci, rotindu-ne în sistemul ăsta de 6 existențe, de multe ori toate celelalte ființe au fost părinții noștri. Entonces aquí estamos hablando de una motivación más elevada, y la motivación más elevada se refiere a que una vez que somos conscientes que no hay ningún ser, no solo nos estamos refiriendo a los seres humanos, sino a animales, cualquier tipo de ser que en el pasado no haya sido muchas veces un familiar cercano mío, y el más cercano es la madre, que haya sido mi madre en el pasado muchísimas veces. Entonces aquí surge ese dilema, es decir, ¿cómo podría yo disfrutar de un estado de arhat, un estado de felicidad para mí solo, viendo a todos los demás seres que han sido tan bondadosos conmigo, han sido mis madres, cuando ellos continúan sufriendo? Entonces eso yo no sería capaz de soportar esa situación. Vorbind despre motivația elevată sau mai înaltă decât la celălalt vehicul, se consideră că oricare dintre ființele vii, atât cele care sunt animale în ziua de azi sau oricare altă ființă vie care vă puteți imagina că există, a fost de multe ori un familiar apropiat și care este cel mai apropiat familiar, dacă nu mama, care ți-a dat viață, și în ciclul ăsta existențial, în atâtea miliarde și miliarde de vieți, au fost părinții noștri apropiați. Și atunci apare gândirea, de ce, cum aș putea eu să ajung la starea de arhat, să mă bucur de eliberarea de suferință, știind că toate celelalte ființe care în trecut au fost părinții noștri, continuă să sufere în samsara sau în sistemul ăsta. Sí, no, eso sería como alguien, ¿no? Que tiene mucho amor y mucho cariño por su madre. Tú estás ahí feliz en una fiesta y ves a tu madre que está envuelta en llamas y dices, bueno, me da igual, yo sigo disfrutando y la dejo que se queme. E ca și Eso cum, no lo harías. ca și cum, de exemplu, tu îți iubești mult mama și tu acum ești la o petrecere, la distracție, și te simți foarte bine, dansezi și vezi că mama ta ia foc, e cuprinsă de flăcări, dar tu zici, nu mă interesează, eu continui să mă distrez. Nu ai putea să faci asta. Entonces, tienes esa motivación de querer ayudar a todos los seres, porque tú te das cuenta que ellos están sufriendo. Y no solo es que están sufriendo, sino que el problema es que te das cuenta que están sufriendo y ellos no saben cómo salir de ese sufrimiento, no saben cuáles son los métodos o las maneras para poder salir de ese sufrimiento. Atunci cum toate ființele vii le interpretezi că au fost părinții tăi în trecut și îți dai seama că ei suferă și nu numai că suferă, nu știu cum să iasă din suferință, tu acum fiind pe calea asta, știi care e metoda și cum poți să-i ajuți. Entonces vamos dando pasos a pasos. Primero se genera lo que llamamos el amor. En el budismo el amor es el deseo, la intención o el deseo, es decir, querer que todos los seres disfruten de la felicidad y de las causas de esa felicidad. Și de aici apare motivația de a ajuta să fie, și în budism se consideră că îți dorești dragostea, primul pas este să nutrești dragoste, iubire către toate celelalte ființe vii, toate, deci nu numai cele apropiate, și că dragostea asta în budism se definește ca și dorința ca toate celelalte ființe vii să experimenteze fericire și cauzele care duc la fericire.
Y cuando deseas eso, luego lo que hemos dicho, observas que la realidad es que todos esos seres están experimentando sufrimiento. Entonces, eso te lleva al siguiente paso, que es generar la compasión. Es decir, es imposible que disfruten de la felicidad si están sufriendo. Entonces, desear que todos los seres estén libres del sufrimiento y de sus causas, que hemos dicho antes, no son esas acciones kármicas, esas acciones negativas motivadas por las emociones perturbadoras. Entonces, eso es la compasión. Și de aici ne duce la următorul pas în care noi realizăm că toate celelalte ființe vii experimentează suferință și atunci ne întrebăm cum ar putea ei să experimenteze fericire atâta timp cât ei sunt involucrați, sunt îngropați în această suferință și de aici apare sentimentul de compasiune și de dorința de a elibera de suferință toate celelalte ființe vii și de cauzele care generează această suferință, care sunt emoțiile perturbatoare de care vorbeam mai înainte. Entonces, siendo consciente uno de esa situación en la que se encuentran, que están sufriendo y que no saben cómo salir de esa situación, uno toma la responsabilidad, ¿no? Teniendo en cuenta lo bondadosos que ha sido con uno mismo. Dice, si yo no les ayudo, ¿quién lo va a hacer? Entonces generamos la mente altruista de la iluminación, que es la palabra en sánscrito bodhicitta. Și atunci când ne dăm seama de suferința care experimentează toate ființele vii și ne dăm seama că nu numai că experimentează suferință și faptul că nu știu cum să iasă din suferință, nu știu care sunt cauzele suferinței și atunci luăm decizia, noi care deja știm care sunt cauze și ce putem face, luăm decizia fermă de a ajuta să se elibereze de aceste cauze care generează suferință și dezvoltăm în mintea noastră, mintea altruistă, care în limba sanscrită se numește bodhicitta. En realidad, esta mente de la bodhicitta es el último paso, ¿no? Estamos hablando de un paso intermedio, hemos hablado de generar el amor, generar la compasión, y este paso que estamos ahora es lo que llamamos la intención superior. Es simplemente decir, pues yo soy, me voy a encargar yo de eliminar el sufrimiento de todos esos seres y llevarlos a un estado de felicidad. Eso es la intención superior. Deci prima dată dezvoltăm dragostea, iubirea, după aia dezvoltăm compasiunea și după aia apare această fază intermediară către bodhicitta, care în realitate bodhicitta este ultimul pas și acolo apare intenția noastră foarte puternică de a încerca să ajutăm aceste ființe vii să elibereze de cauzele care generează suferință. Entonces, cuando generas esta intención superior, hay que ser realistas, ¿no? Y dices, vale, yo me comprometo, voy a hacer eso, pero mi situación es que ahora ni siquiera yo mismo estoy libre de mis propios sufrimientos, entonces, ¿cómo voy a hacer eso para los demás? Și atunci, când ne dăm seama de asta, că vrem să ajutăm ființele vii, trebuie să fim realiști, să ne dăm seama că noi încă n-am ajuns nici măcar noi să fim liberi de suferință, nici măcar noi înșine, noi încă experimentăm suferință. Entonces te planteas la pregunta, ¿no? ¿Quién es el que realmente puede estar capacitado? ¿Cómo puedo capacitarme para ayudar de una manera efectiva a conseguir eso con todos los seres? Cum pot să ajung? Atunci te întrebi, cum pot să ajung eu să pot să ajut pe toate celelalte ființe vii? Ce trebuie să fac eu? Cum pot eu să ajung la faza asta? Entonces descubres, te das cuenta que un ser iluminado, un Buda, es el único capaz de hacer eso, es decir, es el único estado cuando se alcanza la iluminación, cuando uno puede llevar a cabo eso de una manera real y efectiva. Și atunci ajungem la concluzia că singura persoană care poate să facă asta este un Buddha care a ajuns la starea deplină de Buddha și care cunoaște toate căile cum poate să ajute. Y la palabra Buda, un Buda es un estado, estamos hablando que es un estado, es un estado de la iluminación. Buda significa, de acuerdo a la palabra en tibetano, es un estado en el cual se han eliminado todos los aspectos negativos, emociones perturbadoras, etcétera, por un lado, y no solo eso, que sería el estado del Arhat, sino que se han desarrollado todas las capacidades y todas las cualidades, es decir, todo ese conocimiento supremo de la realidad última que no se ha completado a su máxima expresión en el estado de Arhat. Și starea de Buddha, starea de iluminare, în limba tibetană, este definită ca și acel care a reușit să elimine toate negativitățile, absolut toate, și nu numai asta, mai mult decât atât, că ar fi doar un arhat, dacă ar fi eliminat toate negativitățile, a dezvoltat și toate calitățile posibile. Buddha, spunea mai înainte Vicente, Buddha este o stare mentală. Entonces,
uno se da cuenta, ¿no?, que solo cuando yo haya alcanzado ese estado, que yo mismo esté libre de todas las negatividades, libre de mi sufrimiento y tenga todas las cualidades y todas las capacidades para poder ayudar de una manera real, efectiva y de acuerdo a las necesidades de los seres, y que sea una ayuda espontánea sin que necesite esfuerzo por mi parte, eso es realmente la manera en que voy a poder hacerlo. Entonces eso te lleva a desarrollar la bodhicitta, que ahora lo comentamos. Și atunci când ajungi la starea de Buddha, când ai reușit să elimini toate negativitățile și ai reușit să cultivi toate calitățile, în momentul ăla, când ajungi la faza asta, cea mai înaltă fază de iluminare, atunci e când în realitate poți să aduci un ajutor concret, un ajutor adevărat în funcție de necesitățile fiecărei ființe vii și fără să faci niciun efort, tot acest ajutor vine în mod spontan, tocmai pentru că ai eliminat toate negativitățile și ai cultivat toate calitățile posibile. Asta duce la starea, la mintea de bodhicitta, despre care o să vorbească în continuare. Entonces esto te lleva a ese último paso que hemos hablado, que es generar esa bodhicitta, esa mente altruista de la iluminación. Y es desarrollar ese pensamiento. Yo voy a liberar a todos los seres de sus sufrimientos y los voy a establecer en ese estado de la felicidad última que hemos hablado, no una felicidad temporal y que luego la pierdan y vuelvan a sufrir, no, una felicidad última. Viene en el estado de arhat, de la liberación, o viene en la propia budeidad, ¿no? Entonces voy a hacer eso. Y para hacerlo, como me acabo de dar cuenta, la única manera es alcanzar yo la iluminación, alcanzar yo ese estado iluminado. Entonces voy a alcanzar la iluminación, pero no egoístamente para disfrutar yo de ese estado, sino porque es la manera que tengo, la única manera que tengo de poder liberar a todos los seres de los sufrimientos. Eso es a lo que llamamos la mente altruista de la iluminación. Lo dice la palabra, ¿no? Mente de la iluminación altruista, porque no es una iluminación egoísta, como en el caso del arhat, pensando en uno solo exclusivamente. Îmi spune că asta ne duce la următorul pas, care este bodhicitta sau mintea altruistă, prin care nu o să ajung la iluminare doar pentru mine, dar eu, ca să mă bucur de această stare, eu o să ajut toate ființele vii să se elibereze de stările astea de suferință și să atingă fericirea ultimă, nu fericirea asta contaminată care o trăiești acum zi de zi. Și atunci când eu o să ajung la iluminare, ca să pot să fac asta, primul lucru trebuie să ajung eu la iluminare și atunci când am ajuns la iluminare, am toată capacitatea să-i ajut pe ceilalți să ajungă la aceeași stare de eliberare și nu o să disfrut doar eu singur, cum ar fi fost în cazul unui arhat, de această liberare de suferință. Vale, y como llevo mucho rato hablando, llevamos ya una hora, Sí. habíamos apuntado ahí un último punto de la conducta y la visión budista, pero Sí. eso nos va a llevar también su tiempo. Entonces lo dejamos para la próxima vez, Vale. para que tengamos todas oportunidades de hablar, que Vale. compartamos las impresiones o las ideas que tenéis cada uno. Sí. Y si tenéis preguntas que sean fáciles, pues que mi conocimiento es poco, escaso, y en la medida que os pueda ayudar os contesto. Zice că vorbește deja de o oră și că s-a gândit să lase următoarea temă de la viziunea budistă, conduita și viziunea budistă pentru data viitoare, tocmai ca să lase puțin timp pentru întrebări acum, care vreți să puneți întrebări, dar a zis să puneți întrebări ușoare, pentru că cunoștința lui e limitată și o să facă un efort să răspundă la fiecare la nivelul la care poate. Acum puteți să vă porniți microfoanele care vreți și să faceți întrebări la Vicente. Se poate așa? Le opri și tu de aici. Podes pornesc fiecare. Espera que ahora tiene que poner otra vez los micrófonos, que les he dicho antes que apague los micrófonos, ¿sabes? ¿Există întrebări? ¿Are cineva vreo întrebare? Să pună, ¿tenéis alguna pregunta sobre lo que ha hablado, de la bodhicitta, de todo eso? Bien, pues nada, si no hay más preguntas... A mí me ha servido mucho cómo has explicado todo. Ha sido muy estructurado y me ha servido muchísimo de estructurar en mi mente de alguna manera todo lo que Hamlet me habló y he leído y todo esto. Se ha ordenado un poco todo. Así que gracias. Nada, Yo quería decir lo mismo también, Vicente. A mí me ha hecho a mí un clic que eso, muchísimas gracias por
por compartir tus conocimientos con nosotras. Muchas gracias. Si nadie tiene preguntas, pregunto yo, no pasa nada. Bien. Pues adelante. Gracias también Adiós. para esta pequeña charla. Ha sido muy fructuosa para todos, creo yo. Y bien, y esperemos que en futuro podamos organizar de nuevo cositas así, de explicarnos un poco mucho más, como ha dicho Dara antes, más ordenado, ¿no? Todas estas cosas, porque tú lo sabes muy bien, ¿no? I-am mulțumit în numele tuturor pentru mica introducere așa care a avut-o și am zis că sperăm în viitor să avem în continuare anumite mici conferințe, ca să zic așa, care le ține, pentru că el explică într-un mod foarte ordonat, foarte clar, foarte exact tot ce ține de budism. Are o mare experiență în domeniu, e de foarte mulți ani în lumea asta, a budismului, mai ales că vorbește și limba tibetană și citește toate textele în tibetană și toate astea. Les he dicho que tú hablas también tibetano y que has leído todo en tibetano y conoces muchos maestros con los que has tenido contacto y por eso te agradecemos por tu tiempo que has compartido con nosotros y bueno, y en futuro cuando tienes tiempo y puedes, también podamos organizar otra charla de este tipo como ahora. Muy bien, pues sí, encantado, si buscamos el... Ar fi grozav. Da. Mulțumim mult de tot. Que te dan las gracias también en rumano y esperemos que es un inicio de algo. Si quieres decirnos algo para concluir esto, así un poquito. Nada, simplemente os cuento a nivel mío, de mi propia experiencia, ¿no? De por qué me he interesado yo por el budismo, relacionado con todo lo que hemos visto, hemos estado hablando hoy. Y ha sido precisamente este matiz, que una de las cosas que dijo el Buda, ¿no? A sus discípulos, el propio Buda a sus discípulos les dijo, no, mis enseñanzas, todo lo que yo he explicado, no lo aceptéis simplemente como por un respeto hacia mí, hacia mi persona, sino que analizadlo todo, dice, analizadlo igual, ¿no? Que cuando vais a comprar algo hecho de oro, enseguida no pagáis el precio por algo que es de oro sin examinarlo, ¿no? Entonces, igual que tradicionalmente se examinaba el oro, ¿no? Pues quemándolo para ver su pureza, estirándolo, etcétera. Dice, pues igual, analizad con detalle mis enseñanzas y solo cuando veáis que son correctas y que os sirven de provecho, entonces aceptadlas solo de esa manera. Entonces eso a mí me impactó mucho, ¿no? Porque estás acostumbrado a otras tradiciones que es todo como más dogmático, esto es así porque lo ha dicho Dios o lo ha dicho fulanito y es al revés, no existe la posibilidad de plantearte ninguna duda ni cuestionar, porque al revés, eso está muy mal visto, ¿no? Entonces era como un planteamiento completamente contrario, que te dejaba abierta ese campo de la libertad, es decir, analízalo tú, si tú ves y crees que eso te va a ayudar, pues síguelo, y si no, directamente te ha dicho no lo sigas, o sea, esto no es cuestión de conseguir seguidores a la fuerza, ¿no? Aquí el que esté en esto es porque sepa que, o por lo menos crea que le va a valer para algo. El acum, Vicente, în încheiere vrea să ne spună ce l-a determinat pe el să investigheze și să caute în budism, de ce a ajuns să practice budismul. A zis pentru că i-a plăcut foarte mult ceea ce a spus Buddha discipolilor lui, că Buddha le-a spus discipolilor lui să-și pună întrebări, să cerceteze, să studieze, să vadă dacă e adevărat, dacă e corect ce spune el și dacă le servește de ceva ca să le fie mai bine. La fel ca și în trecut, cum se studia aurul, când cineva vrea să cumpere aur, în trecut să dădea foc la aur ca să vadă puritatea lui, să întindea, să supunea la diferite probe aurul ca să se vadă dacă e de valoare, dacă e aur adevărat sau nu. Buddha a spus că nu trebuie să plătești ceva dinainte ca și aur, fără să-ți dai seama dacă e aur sau nu. La fel a zis că pe el a determinat acest lucru să intre în calea budistă și să practice budismul, pentru că nu e dogmatic, lasă libertate, nu este că el a observat că în alte tradiții, de exemplu,
nu este bine văzut să pui întrebări, să cercetezi, trebuie să crezi ce a zis Dumnezeu sau altcineva, fără să spui nicio întrebare, fără să nimic, pur și simplu trebuie să crezi. Și el a considerat că nu e corect așa și din cauza asta el a aderat la budism, tocmai pentru că i-a lăsat această libertate și că nu e dogmatic și Buddha, cum a zis Buddha, este important să studiem, să căutăm răspunsuri, să cercetăm, nu să credem orice zice un zeu sau altul sau în cazul ăsta Dumnezeu sau altcineva. Cred că exact de aia am vrut toți să alegem budismul. Eu cred că asta a fost motivația noastră. Adică cel puțin a mea. Dice que creen que todos que estamos aquí hemos tenido la misma motivación de interesarnos por el budismo y en especial ella misma. Esa ha sido su motivación de buscar respuestas, de cuestionar las otras cosas, las otras tradiciones, y que esa la ha llevado a estudiar y a empezar a interesarse por el budismo. Sí, pues eso es lo importante. Pues eso lo quería comentar al final, eso, porque todo lo que yo os he comentado en cuanto a mi opinión sobre estos temas, que lo toméis eso como mi opinión personal y que luego cada uno investiguéis, leáis, comparéis, preguntéis por otros lados y lleguéis a vuestras propias conclusiones. Că el vrea să spună în încheiere doar că asta a fost opinia lui personală despre ce crede el și că el vă invită să căutați, să studiați, să vedeți ce vi se potrivește mai mult și ce e mai bun pentru voi și pe urmă să urmați o cale care considerați că e bună pentru voi, așa cum a făcut și el. Și că să o luați ca și o chestie care el a spus-o personală, el crede asta. Nu înseamnă că toată lumea trebuie să creadă lucrurile astea. Pues muchas gracias. Gracias. Muchísimas gracias. Nada, gracias a vosotros. Muchas gracias por todo, Vicente. Me alegro mucho Mulțumim mult de tot. de vernos. Gracias, Vicente. Hasta la Dele. próxima. Muchas gracias Hasta la próxima. a todos. Hasta mañana. Chao, chao, hasta mañana. Hasta mañana.